أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah Rabbul Alamin sura Asor or mazé fura duniyar manúicoré dui bák goijjé, ek bák gunárir mazé, ar ek bák lafor mazé. Zomanar kosom háiyoré Allaye gunárir mazé hontará, lafor mazé hontará, íinoré dahái diyé. Duniyar manúic beggúne laf óibolla saá, honíkka gunári háito nosaá. Allah sura ibár mazé e gunári hontará hádde, laf hontará óibo de yíanoré dahái diyé. Sairgán sifót ze tarár bútore táke, ítara lafót tákibo, yár eláwa beggún gunárit tákibo hoiyé. Sairgán sifót ín ki? Ek nombor, akida sóiyi óde óile. Dui nombor, amal sunnot mutabek óde óile, sunnot mutabek goré de óile. Tin nombor, sóhi akidar ar mosnun amal ókkolor dawot de de toblig goré de en óde óile. Sair nombor, sóhi akidar mosnun amal ókkolor dawot dite, toblig goitté ze mosibot ókkol aiyé, íinor uore sobor goré de óile, e manúic íin kamiyab óibo, íin lafót tákibo, en hoiyé. Kéyal goró onora lofzi torjumar uzu. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Allaye zomanar kosom háiyoré formar. Allah formar de zomanar kosom. Honó cók sára tamam insán hámaka nuksanir mazé, hásarar mazé, yáni gunárir mazé. إلا الذين آمنوا, mogor ó manúic ókkol gunárir mazé no, zibá iman ainné, yáni zibár akida sóhi. وعملوا الصالحات, ar amole sáleh goijjé, yáni amal ókkolore sunnot mutabek goijjé otóba goré. Amol sáleh óite tinnán gun táka foribó. Hókum Allar, torika nobir, moksód íntun Allaré razi gorá, en ówa foribó. وتواصوا بالحق. Ar ezzone ar ezzonoré hókkoré dawot di, yáni bála hamor hókum goré. وتواصوا بالصبر. Ar ezzone ar ezzonoré soboror wosiyot goré, yáni burai hamottún ruké. E manúic ín lafót tákibo.